K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Sa' jun li kutan kinach'ok rik'in li Jesus jun li winq ut kixye re: At Tzolonel, k'aru li chaab'ilal tinb'aanu re naq tweechani li junelik yu'am? Li Jesus kixye re: K'a'ut naq nakapatz' we chirix li chaab'ilal? Jun ajwi' li chaab'il. Wi taawaj ok sa' li yu'am, paab' li chaq'rab'. B'ar wank a'an? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Matkamsink, matmuxuk sumlaak, mat-elq'ak, matyoob'ank tik'ti', chawoxloq'i laana' laayuwa' ut chara laawas aawiitz'in jo' naq nakara aawib' laa'at. Ut li saaj winq kixye re: Chixjunil a'in ak inpaab'ahom. K'aru maji' ninb'aanu? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Wi taawaj naq tz'aqalaq aawe aawu, ayu, k'ayi jo'nimal wank aawe ut k'e reheb' li neb'a', ut taawanq aab'ihomal sa' choxa. Toja' naq tatchalq ut tinaataaqe. Naq kirab'i li aatin a'in, li saaj winq koho chi ra sa' xch'ool xb'aan naq naab'al xb'ihomal. Raatin li Qaawa'. Kiwank jun saqink kixpatz' re li Jesus: K'aru chaab'ilal li tento tinb'aanu re naq tweechani li junelik yu'am? Xsumenk li Jesus kixye chi jo'ka'in: K'a'ut naq nakapatz' chirix li chaab'ilal? Jun ajwi' chaab'il li uxtaan. Chapaab'eb' li chaq'rab', raatin li Qaawa' Dios, a'an li taab'aanu sa' laayu'am. Kiwank jun saqink kixpatz' re li Jesus: K'aru chaab'ilal li tento tinb'aanu re naq tweechani li junelik yu'am? Xsumenk li Jesus kixye chi jo'ka'in: A'in ninye aawe, matkamsink ut mat-elq'ak, chara laana' ut laayuwa'. Maajun wa tattikti'iq ut matmuxuk sumlaak, junelik chawoxloq'i laakomonil. Kiwank jun saqink kixpatz' re li Jesus: K'aru chaab'ilal li tento tinb'aanu re naq tweechani li junelik yu'am? Xsumenk li Jesus kixye chi jo'ka'in: Re naq tz'aqalaqat k'ayi k'aru aawe, jek'i reheb' li jwal neb'a'. Li saaj naq kirab'i xkoho chi ra sa' xch'ool xb'aan naq k'ajo' tz'aqal li xb'ihomal. Kiwank jun saqink kixpatz' re li Jesus: K'aru chaab'ilal li tento tinb'aanu re naq tweechani li junelik yu'am? Xsumenk li Jesus kixye chi jo'ka'in: Moko chixjunil ta nayehok Qaawa', Qaawa', taa'ok sa' xnimajwal wankil choxa. Taa'ok li taab'aanuq rajom chaq linyuwa', a'an li teetaw ru chejunilex.